Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóbe onorár muúntu ar hodún bicí bicí zoruri hámlar bídiyo de ar hámla goijjé de inor riport loiyóre házir ói bídiyo asé. Tóbe házir foila cúrute añára ekkán hóbor hoi félai, Pakistan de Afganistanor mazé jongore temporary bon goijjé hoiyóre Saudi Arab torfóttu elan goijjé. Mane Saudi Arobe duní decóre Afganistan de Pakistanore milai diyé, Idor Fitoror thaimor mazé mane jong no goríbolla buli hoiyé, temporary ceasefire goijjé de bóle bái. Idor Fitoror mazé jong no goríbolla, yá bade gorí faribó de. Keén deikkó no bái, duniyar mazé ei musolman dec ókkolor halot. Házir Saudi Arabor honó hosúri dito no bái. Ei musolman dec ókkole ceasefire mane buzó no bái. Ceasefire mane hottún foijjonto jong bondo. Hé? Hottún foijjonto mane ki goró, jong bondo rakó. Mane Idul Fitoror thaimor mazé jong bondo rakó, hoiyóre Saudi Arabor torfóttu elan goijjé bái. Tóbe in óilde bicí sinta lage bái. Musolman dece musolman dece maramari diyé. Tóbe házir onorá ei Amerika, Israel, Iranor uore hámla goijjé, ar Irane Amerikar base or uore ar Saudi alak alak decót ar endilla Israelor uore zin hámla goijjé, inor bídiyo de ar riport ókkol loi házir ói. Tóbe házir ói añára riport ziyán dekór yián óilde Amerikar Central Command or torfóttu jari goijjé de riport yián. Tarár torfóttu añárar bahádur fous ókkole hoó de, ila hámla ókkol gorér en hoiyóre bái hoiyé. Tóbe házir uggwá bídiyo jari goijjé. Aircraft carrier ottú ila fighter jet ókkol uçiyóre Iranor uore hámla goríbolla zadde, ila añára bídiyo só. Tóbe sirif zadde no, hámla gorér de target gorí ila asé, só añára bídiyo asé. Tóbe házir yar bade ki óiye, zin uá no hoité no óiye bái. Iranor rajdánir mazé alak alak zagar mazé, rajdánir mazé no, Amerikar de Israelor hámlar duara bái. Mane mun mat bái, ei Amerikar de Israelor hámla loi bái ekkán jinis muúntu hoibolla mukóttu aiyé de yián óilde bái, Israele ar Amerikaye Iranore bái Gaza, Folostinore zindilla borbad di félaiye, zindilla Gazare borbad di félaiye, zindilla Lebanonore borbad di félaiye, endilla gorí borbad di félaibolla buli, manúic ókkolore mari félaibolla buli bái hámla gorér fán lage bái. Beca beci hótornak hámla ókkol gorér ar pablik ókkolor uore hámla ókkol gorér, zine zine beca beci pablik ókkol gór sára tor sára ói zargói, ar beca beci pablik ókkol mara zar, ar beca beci pablik ókkol gáil ór bái. Zine zine beca beci sinta lage, ar sobse beci sinta lage bái, aijja fura duniyai nizam mari sai táke, házir honó ekkán musolman decót aijja matibolla toiyar nái bái Iranolla buli, ze Iran aijja Folostinor maincólla buli nizor supreme leader ttu cúru gorí dhoóñr dhoóñr leader ókkol, neta ókkol, commander ókkol aijja cóhid ói giyói Folostinolla buli. Tóbe házir ói Iranor zibá sobse dhoóñr newspaper asé Tehran Time, yían mazé ki lekké só bái. Zibá aillar zane asé, ibá ahér foijjonto, ahéri sáñs foijjonto illa tiyat accíl en hoó de bái. Ahéri sáñs mane ki bái? Moribar, hámla goríbar, mari félaibar agottún uddúa ibá bái ki accíl, tiyat accíl Israel Amerikar hélaf. Tóbe házir yar bade Iranor torfóttun Promise zibá 4 nam diya asé, Operation Promise 4. Tóbe ibár mazé illa háit 3 lombor edde ar 4 lombor milaiyóre hámla goijjé bái. Háit 3 edde 4 hámla goijjé Israelor uzu. Añára hámla goijjé de bídiyo só, Iranor torfóttun Israelor ki ar Arob decór Amerikar facility r uore hámla goijjé de bídiyo só. Tó báin, sirif entú mizail tuillé de hamla, VDP illa dahá giyé de no, yá bade báin, Israelor bútore, Israelor mani, Israel no, yián tó Israel dec no báin, yián Folostin zagar kobza goijjé, Folostin kobza goijjé zagar uore. Buijjó né báin, endilla Iranor mizail ókkol kamiyabir sáte Israelor air space or maze goliyóre, endilla kamiyabir sáte foredde, ar endilla asman ore dahá giyé báin, onora video só, Iranor mizail, endilla Folostinor uore, asmanor uore, endilla Israele kobza goijjé zagar maze, mani, foribólla buliyóre toiyari táke. איפה? וואו. זה ממש נופל פה. כן, זה ממש קרוב. וואו, זה ממש פה. כביש 6. Tó báin, házir Iranor mizail ín kamiyabir sáte endilla Israelor alok alok zagar maze foronor duara. Te beca beci luksani onora sóbi dekó de, házir sóbi ókkol kessú kessú VDP ókkol muúntu lok fa giyé de. Te beca beci muúntu nuaiyé de Israeli media ókkolore ar endilla VDP ókkol goittó no der, dhake zaito no der. Yián zodi honó ekkán jinis aite beca beci muckil. Etolla onora zeddúr fari sal, ekkuwar mani, uore Israelor bútore fore giyé de dur foijjonto dahái fari. E fori bade luksan ki ói, yián Israeli media ókkol zaito no de, se fele bahare nuaiyé, zeén zeén onora añára saf gorí dahái no fari. Tó bout VDP ókkol onora sóbi loi loi buzáibolla kucíc gorí de. Iranor hamlar duara Israelor beca beci luksan ódde yián. Tó báin, sirif Israelor hamla goijjé de no Irane. Irane fura warning jari goijjé. Onora foila video ma hoiyé hamla goijjé. Yá bade báin Arob decor Amerikar loi taalluk asé zin oil facility ókkol asé, inor uore beca beci hamla ókkol goijjé. Iranor uore, Iranor endilla gas facility uore hamla gorí bade. Tó báin, hás gorí Israelor torfóttu Lebanonor uore beca beci hótornak hamla gorí, hás gorí ore kessú dinor bútore endilla 30 canottú aró beca beci endilla shelter, buijjó né báin, endilla Lebanonor maze Israele hamla goronor duara endilla ki ói giyé, borbad giyé goi. Ar endilla manúic ókkol beca beci mara giyé, ar endilla health worker ókkol, health care manúic ókkol, endilla zine ede ham gore, ítara mara giyé, engori báin report ot lok fa giyé. Tó báin, házir arekkán report asé, ziyánor maze hoódde, Hezbollah group ziba asé, íba yó hoódde Israelor bútore lamba lamba mizail, mane mizail lamba de no, mizail lamba óileyo, ói baiththá óileyo, kintu dure zade Israelor beca beci endilla zin kobza goijjé de asé Folostini zaga ókkol, endilla mesal Lebanon border ottún aró beca beci bútore foijjonto zade, endilla long range mizail, beci lamba dure zaiyóre fore de endilla mizail ókkolore estemal gorí hamla ókkol gore Hezbollah group e, endilla Folostinor, endilla Israelor kobza goijjé zaga ókkolor uore. Buijjó né báin? Tó Israele tó onora hoi faro Lebanonottún hoddúr kobza gorí félaiye Israele, bútore bútore Siriyattún kobza goijjé. Buijjó né? Kintu Hezbollah group e ehón 80% or zoriya hamla gorí dile dahá za. Tó báin, arekkán sobse beci dhoóñr hóbor Iranor foreign minister or torfóttu asé de, hoiyé de. Tó báin, házir ibár agottú arekkán hotá hoi, onora uggwá báfa sai. Duniyai aste aste ehón insaniyottún dure zargói báin. Insaniyot ziyán asé, humanity ttú dure zargói. Zendilla niki Folostinor uore aijja lak dui lak foijjonto Folostini manúic, Gazar manúic mari félaiye de. Aijja endilla gura gura fuain ókkol Israelor zelot maze asé, de golai diyé de Israelor zelot, honó kanun nai. 2 lak manúic mari félaiye de, honikka matoiya nai. Onora ekkán jinis yián to buzi farodde, insaniyot hoóde iín Amerikar de Israele fani fani gorí félaiye báin házir. Aijja Iranor uore hamla goredde, honókkan Arob dec, honókkan Musolman dec mati nuaredde nuarer, honó uggwá group, honó uggwá mesal UN asé, endilla alok alok ki asé, ICC asé, ba honó uggwá group, honó uggwá NGO matiyóre aiyé de endilla bilkul lok fa no zar, onora dekór. Tó yián loi ekkán jinis buzá za de, duniyait maze aste aste zin humanity ziyán asé, yián bilkul hóraf ói zargói, bilkul hóraf ói zargói, hóraf ói giyé goi, onora noile só. Ehón matoiya nai. Edún edún manúic mari félaiye de Iranor maze, public manúic matoiya nai. Lebnanor maze edukkún public manúic mari félaiye de matoiya nai. Folostinor maze edukkún public manúic mari félaiye de matoiya nai. Gura gura bacca fán mori zargói matoiya nai bái aijja. Tó aijja onora báfo, sirif Folostinor de itarar uore zibon bór honó endilla óibo buli hotá no. Tó bái, sirif zibon bór endilla ei Folostinor uore hamla óibo tákibo en honó no. Zibon bór Lebnanor uore zulum solibo en honó no. Zibon bór Iranor uore hamla gora tákibo en honó no. Kintu ekdin na ekdin to bodolibo. Ekdin na ekdin to hámaka din rait bodolibo. Etún maze onora báfo sai. Insaniyot de mesal aijja Arob dec ókkol to ekkán o mate de nai. Kintu ar din Arob dec ókkolor uore hamla óibo. Etún maze bái Iran Arob decor sáñt no dibo. Onora dibo fán lane en time maze. Bilkul no dibo. Toi onora hoódde Arob decor uore hone hamla goribo de. Israel de Amerikaye Arob dec inore saf gori kobza gori hái félaibo. Israelor asol moksod de kobza gora. Amerikare zongor mazé lagai diyére Israel, Iran loiyóre. Israel untú de bútore bútore pablik ókkol marat asé, Gazat, Lebanon, zaga ókkol kobza gorat asé, bútore honikka kiyá alot dua no der. Sirif Amerika de Israel zong sai raikké maincé, Iranor zong sai raikké de. Tó bái, Iranor foreign minister zibá asé, íba yó baiththá mazé yián jinis buzáite saiyé diya. Honani hoilé aijja zin dec ókkol asé, tarattú ettefak ówa foittó. Mani musolman decor hotá hoódde. Ar hás gorí zin insaniyotor hélaf ham ókkol ór, inor dóriya, no matonor dóriya, muntun aró danger óit fare, hóraf óit fare, mamela andár óit fare, aró sar motto zair, en hoiyóre bani batta hoittó. Tó en hás gorí onora sosé, Amerika, Israel ar Europe hoódde, Iranor manúic ókkol zin asé, pablik ókkol zin asé, in kúci no. Ítara Iranor zibá rejim asé, íba loi kúci no. Tó bái, íba loi kúci ó no, no, Amerika de Israelor hotá loi añára hono mani no faijjum. Iranor pablik ki rejim asé de, supreme leader zibá rejim asé, íba loi kúci ó ki no, onora só. Zeto mazé Ali Larijani moijjé, Ali supreme leader moijjé de, onora fura Iranor manúic ókkol haindé bái. Tó bái, rejimore muhábbot no goittó bóli, Iranor supreme leaderore muhábbot no goittó bóli, fura Iranor manúic bekkún haindito nai, haindito nai. Onora só, Ali Larijani zibá cóhid ói giyói, Ali Larijani zibá commander cóhid ói giyói, íbar janazar mazé hoddún manúic ókkol asé, gura gura fuain uddá bái sóbi loi loi dóri dóri, onora só. Tó bái, Iranor zibá rejim asé, supreme leader zibá rejim sole, íba loiyóre Iranor manúic bekkún kúci, bekkún kúci de, hondilla kúci ói fare no bái? 99% Iranor pablik ókkol kúci bái. Yíanor zoriya tó aijja aicá foijjonto Irane bol far, ziyánor zoriya ducmonore juab di farer, hamlar juab di farer. Hon hoódde kúci no bóli. Amerika de Israel kiyólla kúci no hoódde? Amerika de Israele kúci no, kúci no, Iranor manúic ókkol kúci no hoiben, hamla gorédde, sirif propaganda soladde. Iranor manúic ókkol zendilla kúcir mazé asé fura duniyar mazé, ar hono manúic kúcir mazé nai. Añára hoi farir na. Iranor manúic zendilla kúcit asé, endilla hono duniyar manúic nai. Aijja Amerika Israel engori hamla gorédde, edún leader mari félai de. Aijja foijjonto Amerika hamla gorér, edakottún e rastar uore manúic ókkol protest gorér, Iran supreme leader zibá rejim asé, íbare support gorér, íbare hoódde bodola lo, bodola lo. Mora hoódde main kessú no. Edún leader mori faijjé, añára kiyá mori no faittam? Yahudi hoódde ítara moijjé, añára no moijjum. Ítara moijjé de no ne. Ítara edún mara giyé, ítara aró dora. Iran pablik musolman tó onora hoi fare, ítara mori faijjé, leader mori faijjé, añára kiyá mori no faittam? Rastattún lor din lado hanadar hamla gorér de. Tó bái, házir arekkán hóbor onora sailé buzí faribá, Iranor ze top leader ókkol asé, bekkún mari félaiye bái, házir president no baki asé. Tó bái, zibá president, foreign minister zibá asé, íba bái rejim loi íbare hono sain no goré. Onora ki hoiyé? Rejim loi íbare hono sain no goré. Zibá president baade foreign minister, foreign minister spokesperson, íba bái bidecót loi taallukat goré de. Illa foreign policy, Bárot decót zin hoóde zin taallukat gorá foribo de, e president, foreign minister íbare ítarare ínolla basé de. Te foreign minister, president ítara loire ze Iranor supreme leader rejim sole de asé, íbare hono sain no goré, ze Iranor supreme leader rejimor mazé asé bái. Íbare supreme leader e basé de. Supreme leader ar supreme leader lama zin member ókkol asé, 88 zon, no hozon, íbaye basé de bái. Zin neta ókkol parliament speaker zibá asé, ar dhoóñr dhoóñr zin advisor, security advisor, ar dhoóñr dhoóñr zin asé bái, óloti mora foijjonto tái fare. Ínolla hono vote nai. Buzí no faijjó, zin commander ókkol asé dhoóñr dhoóñr, buzí no faijjó na, IRGC r commander ókkol, zin lani onora dekó, zin mari félaiye, endilla Ali Larijani, baade Ali Shamkhani, endilla defense minister, zin mara giyé bái dhoóñr dhoóñr, in lamba cómoi foijjonto táke, endilla supreme leader dar, supreme leader lamta zibá committee asé, tará basé de bái. Tará óloti mora foijjonto tái fare, tará loire zibá president, foreign minister zibá asé bái na, íballa alok. President ot foreign minister zibá asé, ítaralla vote goré bái, 5 bosór baade. 4 bosór naki 5 bosór baade vote goré, tará yára bodoli zagói bái. Tará yára mara, onora tó dekkó zibá Ibrahim Raisi mara giyé de, te íballa Masud Pezeshkianolla vote goijjé, íba. Tó bái Israel edde Amerikaye tarare target banaito no sa. Kiyólla hoilé taralla rejim loi hono taalluk nai. Israelor rejim juab der, kintu rejime juab der de. Iranor supreme leader government tó rejime no solar. Iranor zibá supreme leader government asé, rejim, íbaye no Iran, hukumot Iran no solar de. Foreign minister, president or ham óilde sirif baár decór loi taalluk rakón. Tarár loi zong loi honó taalluk nai. Buzó né bái? Onora zone no dekór, fottekkán hal, baár decór loi taalluk gorí de foreign minister ar president. Zaibo de. Video bar de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video bar share goriba, channel subscribe goriba, beci kome comment or maze hoiba. Hoi zaiba. Te bái, ziba video eggúa banai félai, zibar maze beca beci hamlar video eggúa. Ar dhoóñr dhoóñr ze report ókkol asé, inore explain goijjí. Onora iba zaire hámaká saiba. Te bái, ar video bar ibare share goriba, support goriba. Ar ibare yó share gori support gori zaiba fottek bái. Onora foila hoi fano de, ekzonore share gori faro, group ot share gori faro, link só share gori faro, ar link sára download gori share gori faro, zene faro en gori support gori zaiba onora. Fottí bái nai, acá gorí onora fottí bái support gorí zaiba diyan. Tobe házir onora to zin zara leader ókkol mara zar, onora taralla dua goriba bái. Tara Ramzan macor maze ar leader ókkol mara zadde zara, ar ze hono daiyere bái, fisóttu no hár guli, sinattu hádde.